Sanamkela Avalanche of Grace, gama lam ndiyithinjiwe emolweni. Sizawufunda uYeremiya wesixhenxe namhlanje, sizawusuka kwivesi ye-16. Phambi koba siya apho ndinelizwi lenkuthazo kuwe, wena ogulayo, wena ohamba indlela enzima, wena onganwabanga. Funa into yoba usoloko uzonwabisa wena. Ngantoni? Ngokuthetha ilizwi likaThixo. Let the redeemed of the Lord say so, itsho iBhayibhile. Ungathuli, udliwa ziintlungu, uthule ungathuli. Uthethe, tell yourself ukuthi I will finish strong. I will do what? I will finish strong. Ndizawugqibela ndisemandleni. Ndizabe ndisemandleni, kodwa kuyovalwa ndisemandleni. Ngoba ngantoni? Ngoba amehlo wam ndizabe ndiwaphakamisele kumbangi. Hebrews 12 verse 2. Uthi njena ndizabe ndijonge phi? Kumbangi nomgqibelisi wokholo lwam, uYesu, owathi ngenxa yovuyo olwalubekwe phambi kwakhe wawunyamezela umnqamlezo. Uthi ndizawunyamezela kule ndlela, I will not give up. Ndizawunyamezela le ndlela enzima endiyihambayo. Ngoba ngantoni? Ndizawube ndibambelele kuYesu Kristu. noYesu wanyamezela umnqamlezo, enyamezelela mna nawe. Funeka sinyamezele. Wawunyamezela umnqamlezo elidelile ihlazo. uYesu wadela ihlazo. uYesu wajonga ihlazo lokhululwa. Wakhululwa, watshicelwa, wabethwa, edelelwe, ebizwa ngawo wonke amagama uYesu Kristu, kodwa wanyamezela. Zangayeka endleleni. Ufuna endleleni yakho, ufuna usoloko uzixelela ukuthi njena andizuyeka. I will finish strong. I will not give up. I will fix my eyes to Jesus, the finisher, the author and the finisher of my faith in these last days. Yomelela endleleni yakho yokholo. Yomelela, funa womelele. Zininzi izinto ezizakhupha endleleni, ezizakususa uYesu Kristu. Asiqhubekeke kwivesi 16. Siyakhumbula phayana kwivesi yokuqala yotsho kwivesi ye-15 yoba uYeremiya umprofethi omncane, the weeping prophet, uthunyiwe phaya etempileni. Kwathi uye phaya etempileni ubaxele into ukuthi mabajike indlela abenza ngayo izinto. Nalilizwi lethu lithi nje masijike indlela esenza ngayo izinto nendlela esiphila ngayo. Makhe sibeke uYesu phambili, sibeke uThixo phambili, simxabise, siye kukhonza izithixo. Zizo ezixabanisa uYehova naba bantu. Aba bantu akuYesu uYehova wabalwela eyiphutha, wabakhupha. Kwakunzima kwi-Exodus, kwakungelulanga, kodwa ngoku napa bamlibala. Sithi abo yimvuselelo le eyokuba masibuyeleni kuYehova, silungise indlela esicinga ngayo nesenza ngayo izinto. Verse 16 ke ngoku uyaqhubeka uYehova, uyaqhubeka. Akumnandanga kumzali wethu, kodwa kubaSirayeli kumnandi behla benyuka bekhonza izithixo, balibela apho bavela khona. Sithaba. Uthi wena ke, uthetha noYeremiya, uthi wena ke musa ukubathandazela aba bantu. Uthi kubathandazela aba bantu. Athi ungawulinge njena ukuswela ukubasizela nobasizela aba bantu.
ukuhlahlamba nokuthandaza wathi ndizukumamela noba ungahlahlamba kanjani, ndizukumamela, ndizukuphendula. Ungabathandazeli aba bantu. Awungixelele sizawuba yini xa singenabo ooMoses bethu nooYeremiya bethu. Xa ngoku thina sisentla kwamasimi ngale ndlela, we-end times, sizawuthini singenabantu abazawusimela kuThixo? Sizawuthini? Masibuyeleni ezicaweni, masibuyeleni kuthando lwaYehova, asibuyeleni kuYehova. Ngoba nanku ngoku sisithi Yeremiya noba uyabathandazela aba bantu, andizumamela. Subathandazela aba bantu aba, babona abantu ukuba ndikhathalelanga, bajonge ezaa zinto zabo, bajonge ezaa zithixo zabo, awubaboni? Masibuyeleni, inkuthazo lena, masibuyeleni. Singade uyawava athi abefundisi bethu kunye nabaprofeti bethu mabangasithandazeli. Yabona into ukuthi aba bantu abaya noba siyabathanda or asibathandi, they are standing firm for us. They are interceding for us day and night. Masibuyeleni ezicaweni, masibuyeleni kuYehova, masibuyeleni kuYehova. Oh hallelujah, oh hallelujah. Uthi nokuthandaza ngenxa yabo, uthi ungabathandazeli, athi ungandizami ngokuba andiyukuliphulaphula ilizwi labo. Andizuphulaphula, ungazami nozama. Verse 17. Athi akubone na uba abantu into abazenzayo aba bantu, athi abakwenzayo emizini yakwaYuda nasezitrateni naseYerusalema, athi awuboni? Verse 18. Athi oonyana batheza iinkuni, ooyise baphemba umlilo, abafazi baxovula intlama, ukuba kwenzeni? Kwenzelwe izonkana ukumkanikazi wezulu, bathulele uThixo phambi komlilo. Igoddess ke le, igoddess le, sisithixo esi abazibhakelayo, babhaka kuyaxova, oomama bayaxova, kuyathezwa iinkuni ngonyana, ooyise bayabasa umlilo, kuyaxova, kubhizi. Kanti benzela ntoni? Isithixo. Benzela isithixo kumkani wezulu. Bathulele uThixo. Uthi bathulele uThixo bambi. Bathululele uThixo bambi, benzela uThixo bambi. Ayesi isiXhosa sale Bhayibhile. Asincede uThixo asifumane nathi abantu abazawubhala isiXhosa esivakalayo. Athi bathululela kooThixo bambi umnikelo. Bagalela umnikelo, babhakele izithixo, umnikelo othululwayo ukuze bandiqumbise. Uthi benzela, uthi bafuna ndiqume, benzela izonka abathixo, baqhumisela abathixo babeza goddess zabo, ezaa zithixo zabo ezingeva nokufa, ezingakwazi nothetha. Verse 19. Athi baqumbisa mna, utsho uYehova, kanti abaziqumbisi bona na. Athi abaqumbi bona bacinga fana baqumbisa mna ngoba bandazi ukuthi I'm-jealous khona. Athi kodwa ingathi benzela bona. Athi abaqumbisi bona na, ukuze budane ubuso babo. Athi kodana bona buzudana mna. Verse 20. Ngako oko itsho inkosi uYehova ukuthi, yabona umsindo wam nobushushu bam buya kuphalazelwa phezu kwale ndawo, phezu kwaba bantu, naphezu kweenkomo, naphezu kwemithi yasendla, naphezu kweziqhamo zomhlaba, bavuthe kungacingi. Athi umsindo wam xa sowuvutha apha, akho mntu ozawumelana nam. Athi akakho mntu ozawukwazi ukunqanda njengoba sebesenza yonke le nto le. Athi nje ungabathandazela ngoba bayaxova, bayabhaka, kanti babhakela izithixo. Oh hey bethuna, ayibona. Verse 21. Utsho uYehova wemikhosi, uThixo kaIsrayeli, ukuthi yongezani amadini enu anyukayo emibingelelweni yenu, nidle inyama. Uthi mabaqhubeke benza le nto abafuna uyenza, ngokuba andithethanga noyihlo,
andibawiselanga mithetho ngendawo yezamadini anyukayo nemibingelelo. Lathi ayindimi watsho, mini ndabakhuphayo ezweni lamaYiputa. Uyabakhumbuza into yokuthi njena ezi zinto enizenzayo qhubekani nizenze, kodwa mna zange ndinifundise izinto. Zange ndibawiselele umthetho, zange ndithi mabenzele lo mthetho oyihle. Verse 23, ke ndabawumisela eli lizwi lokuthi uthi ndathi kubo phulaphulani ilizwi lam. Yabaxelela into ukuthi le nenzayo azange ootata benu ndibaxelele uba bayenze, ookhokho benu ndithi babenza izinto enizenzayo. Athi mna ndabamisela ilizwi elithi phulaphulani ilizwi lam, ndinguYehova, ndoba nguThixo wenu, nibe ngabantu bam, nihambe ngendlela yonke endinimiselayo, ukuze kulunge kuni. Wathi njena ndabaxelela into ukuthi zabe be-obedient, they must obey my word, benze izinto ngendlela endifuna ngayo. I will be their God, they will be my people. Oh, hallelujah, hallelujah, glory. He is our God. Here we are, Lord. We believe against all odds. Sizakholelwa kuwe, maxhoba yakhawuleza. Verse 24, ke abaphulaphulanga, abayithobanga indlebe yabo, bahamba ngamaqhinga, bona labaya oothixo ookhokho babo, ngobungqola beentliziyo zabo embi, ngeentliziyo zabo ezimbi. Uyawuva usijonge iintliziyo zethu. Singakhohlisana njena okanye sikhohlise, siperform, si-acte, kodwa uyawuva uyijongile intliziyo yakho neyam. Ngoba izinto esizithethayo ukuthi ziphume entliziyweni na, nesizenzayo ziphume entliziyweni na, masilungiseni iintliziyo zethu kwi-end times. Uthi izintliziyo zabo, uthi kweza ntliziyo zabo ezimbi. Nandeyo yokufuneka sijike sithi Lord, sihlambe iintliziyo zethu, silungise. Xa sithandaza asithi sithi Lord, silungisa, sikwazi usilungisa thi. Yiyo loo nto siphakamisela amehlo wethu kuwe, sisithi Lord, we will finish strong, ngoba siyazazi into ukuthi njena sidiphende kuwe, sixhomekeke kuwe. Athi kuverse 25, athi kususela kwalaa mini baphumayo ngayo oyihlo ezweni laseYiputa unanamhlanje, ndabathumela kuni bonke abakhonzi bam abaprofeti, ndibathuma imihla ngemihla kwakusasa. Ke verse 26, ke abaphulaphula kum, abayithoba indlebe yabo, bayenza lukhuni intamo yabo, benza okubi kunoyiso. Usabaxelela into ukuthi entweni nizenzayo nina, nizithatha phi? Nizithatha kootata benu nakomkhulu benu, kanti nazange ndinifundise. Uthi ke uya kuwathetha kubo la mazwi, uthetha noYeremiya, onke abayi kuphulaphula. Athi abayi kuphulaphula, athi uzabaxelela yonke le message endikunika yona, awazi kuphulaphula nokuphulaphula. Athi njena uzawumemeza kubo, abayi kusabela, uyawumemeza uncane, uyabazi, uyawuva usazi kahle. Ke yithi kubo, verse 28, yithi kubo, lulo olu uhlanga olungaphulaphuliyo ilizwi likaYehova uThixo walo, olungayivumiyo intethiso, luphelile ukuthembeka kwalo, kunqumkile emlonyeni wabo. Uthi nje ubaxelele into ukuthi njena bamameli bayalolwa hlanga olungaphulaphuliyo, olungavumiyo xa lulungiswa, olungava noba luyathethiswa. Kufuneka
funeka sive ke thina ke. Masiveni, masikhuthazaneni ukuthi sive xa uyawuvethetha, sihloniphe ilizwi lakhe. Ngoba uyasazi nangu uyatsho ukuthi abazuphulaphula nophulaphula eRhema. Uyasazi uba sibaphulaphuli nabafundisi bathi bethetha nje xa siphume ecaweni sithethe senze izinto. Kodwa kwezi end times masiphulaphuleni, masithandazeleni ilizwe lethu. Sithi Yehova sixolele sonile ngokungaphulaphuli. Sithandazela ama-families wethu, sithandazele iziqu zethu, sonke nabantwana le uYeremiya andiyazi utheni ethi masiyifunde, kodwa yena uyazi. Maxhoba yakhaleza une-reason yoba masifunde incwadi kaYeremiya nencwadi ye-Exodus. Khona into eninzi esingayaziyo mhlawumbi simjongela phantsi uYehova, simazi kakuhle. Yiyo le nto esinika incwadi ka-Exodus noYeremiya, kwenzela uba simazi kakuhle. Into efuneka ke ngoku siyenze ukuthini? Ukuhlala sithembe uYehova ezimekweni zethu, singasasuki ngoku. uYesu Kristu funa sithembe ilizwi lakhe, sijonge iBhayibhile, siyifunde, sizinike ixesha. Ikhona kaloku nasezifowunini ngoku, ukuzifundele. Yenzani ngaloo ndlela? Qinisa ukholo lwakho, wandisa nothando lwakho kuYehova. Uthando lwakho xa ukuthi ube nothando, kufuneka ulifunde ilizwi, uzinike ixesha, uzifunde neendumiso ezi, umbonge Yehova umphefumlo wakho, uzifunde, ube nombongo, umbonge, umbulelele ntoni, umthandele ntoni, umbongele ntoni, ukukugcina nokulondoloza kwindawo okuyo kungenxa yakho.